Utehlulekise ngengane nangegazi likaJesu. Uwe uvuka, uvuke uphila. Bheke etulu esiphambanweni. Uyamukele inkonzo losoniwe yona abazalwane. Lamagama ami manje. Nathi uyachaza lo mfazi uthi Jesu bekwani. Yo. Kuthi ngibani ukhuluma. Siyazi. Asesiwacele la manje. Sehlekisa yini? Lo ngehlulekile inhlaba. Uvela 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 konke. Sathane ufunani bazalwane? Yathi mina ngithi nanhlehla. Nangiva noma uvela i-radio ngikhulekele kabi. Njengoba Jesu iyabonakala ukuthi uyabuya. Umhlaba wonke avuwane ubhaliwe lencwadini. Sathane ulwa namunye, ulwa nekuthi mhlazana Jesu abuya lasathane libandla libe likhulu kunelaJesu. Yiloko nje mina ngikubuza. Uthi osathane nayilwela ukuthi mhlazana Jesu abuye ayochitha libandla libe lincane leli ezulwini lelihamba naJesu libe likhulu leliye esihogweni. Asicele manje ngikongivulele asesicele lamanye ephila letha sikhokhela Lakujesu ndicelele wedwa ungaceli neningi uthi noma ngawulele na uphaphame ebusuku nakuthi vuka uthandaza uvuke uyathi kunento lekhulunywe ngumfundisi mhlazane egibela angakethi jodisa sele amathi ngiyafundisa uke wena emhlanje makwaba abaganga bahleli la ngaphandle abeseyendlini inkosi lesithebanga kodwa emagama lawa akhuluma la ngathi uthobile. Hawu, kuthiwa ngatshele mina. Ngiyagula bazalwane kulami madini. Angisakhoni ukuhamba kahle. Ngisilangele ebusuku nakufika kuthi ngivuke ngichithe imali ngumsebenzi. Sengithi-ke nangithi ngiyathandaza. Ngiyavama ngikuthandaza. Kunebafati benhlanganisela elujikelele lesibhazana nabo. Lekuthi noma kuyenteka udumekile ungumfana shaya 12 uvele ucilongo kuqala uvele ucingo kuqala akade yadinza abantu asinje bheka uyalithatha noma usabuka ngoba kusho ukuthi phezu kwasewushayile ngithi ngiyavuka akusavulekile ngisho ungihle mfethu ngithandazile laphethe ngihlale ngisho into bengiyenta kodwa umfundisi uhlela inkulumo inkosi uJesu ushobile. Yimi lothandaza ngingasaguqi. Yimi lothandaza lethi ngikutshela. Kusukela ngalelo manje ngithi nika sikhathi. Ngiyehla embhedeni. Anginandzaba noma kuyathatha li-hour ngivuka. Thathe into yami ngimbathe ngibophe eduku lami lenhloko ngiguqe phansi ngithole. Ngathinteka kakhulu. Bazalwane. Ngathi nali iphutha kulento ekugcineni. Phela yami insuku setincane lekusele kunonyaka lengizuzu. Liqiniso nje liphelele. Kufanele ngihlale ngidlile. Kufanele ngihlale ngidlile. Kufanele nangiyawulala ngithi inkosi ngiyabonga ngigcine nebusuku ngiyangigcina. Nase sekusile nga-5 noma nga-12 akuthi hawu nanamhla ngiyaphila. Ngiyezwa. Lenhle Jehova ngoba kuna angiguli ndzawo. Kunalabagula vuma labangakaze bakuthole nalokho. Bazalwane ngibambeleke. Ngiyaxolisa ukusho ukuthi ngathinteka ngale ndaba futhi cha uqinekile. Ngiyavuma ukuthi inkosi ivela ngeke kahle bengiyama. Ngoba sevele sengithandaza ngihleli kanjalo bengingakwena. Siyabonga. Siyabonga bazalwane thole thuba namhla. Letha sicela imali. Uthi lo mfati niyacela imali ithi thina nawe azalwane thina majuda uthi Jesu lo. Asesicele labantu asesicele labantu ekukholwa kuJesu asesicele labantu ekuhlola. Tikhali tamoya leyingcwele sehlulekise timbi sehlulekise usathane sehlulekise imisindo lesemakhaya sehlulekise nabantwana bathi bangama-2000 hhayi ke bafuna umthandazo loqinile umfati athandaze abathandazeli ungathandazeli bakhona ngoba nawungumfati unesikhathi ekuthandaza wedwa nawungumfati oqinile mina ngike ngilake emitini ebafundisi nababa se-IMC sengibangile bazalwane ngihamba nesabeni sifike ngithi nami sisengibone ngiphatheke kahle kokugcina nje sasiye. Sentani sisuke ekhomfini sasuka sahamba saya kwakhumfundisi lwabe umake anisekethele nathi kamengameli inkonyane saphathwa kahle nami nganikwa likamelo lami lenako konke nethoyilethi nebhathroom nako konke la kufuneka mina ngiphume sengiredi ngigezile ngente konke ngihambe ngiye esithini kodwa ngathi nami sengilele ebusuku sithandaze kanye kanye sihlwa senta konke kwathi nakushaya u-12 ngeva lo makanentente engasongaphandle ngeva kwababhavumula le ngeva umfundisi ngathi awu nkosi Jesu ngikuphi ngilele kumnandi nkosi abuke nyaka Jokufika bazalwane kungisipile kakhulu lokuhambahamba nje ngikopile basikhathi abafundisi baphile kangaka ekuthandazeni noma ekukholweni banethi ikhathi ekuthandaza kahle umtshela imfihlo mhlawumbe abamtsheli mina-ke ngisengiyamtshela ngoba ngisho nakasalelo ngiyalala sengiyazi ukuthi lo muntu aphuma aphumele ngaphandle umvangeli entale ngaphandle ebusuku ngabo-two Wathi ngilele mina. Ngibona ukuthi ngilele. Ngcono nqobile mhlawumbe sekuyahanjwa ngasho njalo sikamfundisi ukuthi la nakulo sashona. Wathi mhlawumbe namhlanje lapha eJozi lapha eMiddelburg silele khona. Wathi uyaduma ngiduma ngaphandle ngiduma ngekhathi mina ngilele ngasukuma nami ngathi ngibheke ngaphuma kule kamelo ngifake Ngathi ngile Jehova ngaphumela ngaphandle. Awu wekholwa. Ngathi emanzi. Ehambe ngwakoba ngathi inkosi iqinise lana. Nabalelo ngakwakuza lelo lihloba bedlamini kuthi. Labo sashona benetimfula besuke lapho. Bamba nomhlaba. Yebo, uyisehlala wanami ubaba uphethe ikhomfanyana. Yebo, kuthiwa uyisehlala wanami. Ngathi hawu, mina ngeke. Umva kahle, ngiyembhedlela uma ngidlalelwe, angathi noma kusha noma kunjani, sengijabulisa bona ungaphuma umphefumulo. Ngiyaxolisa bazalwane, egameni lenkosi yethu Jesu. Njalo ngivesiteni konke asikhathi, ngibona sengidlela asikhathi. Uthi Jesu bebona. Wawucelile. Inkonzo ethi asesicele emanti aphila. Asesicele emanti ngimnandi ngiyatiqekela. Uthi inkosi ngicela kuqina ekukholweni kwami. Ungiqinise ngikhombise la ngileli kahle khona. Kuthi nafika isikhathi sami sekwendlula emhlabeni nami ngihambe ngiye ekuphileni kwaphakade ngingayi ekuphileni kwaphakade kunokubazalwane ngishiyela umlingani wami isikhathi ngingasidli sesidlile kodwa ke ngikhonze nje kuni-advise ukuthi uyathi nginento ndishopa kule minye yabafundisi yaye abasibili ukuthi yebo bomake baye basho Umathandazeli hambe emntini wami. Uthi uyakudla kudla ungakalandi ungasafuni. Ibude ethi Kulungile kufanele. Ngiyabonga bazali, ngiyanicacisela ukuthi kuyaqinisana nokuhamba. Noma bebangathi abanye banalokho ukuhambela futhi. Maye ngiyasiteka. Maye ngiyaphila. Maye ngibuya ngiqinile. Ngibuya kuthi inkosi Jesu. Nanamuhla kwakho. Ngiqale ngiphase ngiqinile. Ngiko ukuthi namhlanje bazalwane sesicele imali. Langawo sicele noma lihluphe ukuthi khona ababemdisi. Ekhaya kungelwa mali. Ukhona lo Jesu. Ucele akunike imali. Senguwe ofanele uthandaze. Sihle ubephila kwakhe nebusuku uthandaze ekuseni nanini. Ukuthi inkosi yakho. Khona lokhu ngathatha ifriji yami igcwele. Nekhabethe yami igcwele yawo bahluphe kanje. Hayi uthethe. Ubongwa. Awu. Le mali ibuya. Nalabantwana njengathi ngisho abantwana. Bathandazele. Thandazele nalo mama. Lo futhi uyakuthengela. Umthandazele, umcele ngale uNkulunkulu siyabonga. Mkhulise kwathi ukuthi akhule bamba utshele wonke labantu. Ngegama likaJesu uthandazele. Awu, Nkosi yami inkosi yasentela nzaba bomama. Ngiyakhombisa abazalwane. Ithi le ngoma esihlabela lapha ekugcineni. Siyabaleka sikhathi. Siyendlula nje Phendula umuntu. Lothi ukhona noma mhlawumbe libhalwe kunathi incwadi yemibhalo yalokulahlela letinye kulahleke la khona kwalahleka fakazelo nani ithi. Asibhalisele kuyathixo lengaguquki. Kuthiwa yinhle emaphepha, kuhlale ukugcwelisa emaphepha. Uyabona nje emaphepha ayomahle. Sobhalisa. Satawuthandaza kulathi inkosi ngiqhela kubhala egameni likaJesu. Ngiyabonga bazalwane, inkosi ibusise. Ezala.